Chronicle nihna bung 10. Mallam namte helna. Rehoboam bel Sekem ah a hoh a, Israel tengteng Sekem ah kumpipa dia bawl dingin a hoh khinta uhi. Huan hichi ahong hi a, Nebat tapa Jeroboam in huai thu a zakin Aigupta gam akipan Jeroboam ahong pai nawn hi. Amah kumpipa Solomon kiang akipan a taimangna Aigupta gam ah a om lai ahi ngal a, mi a sawl ua, a va sam ua. Huchiin Jeroboam leh Israel tengteng a hongpai ua, Rehoboam kiangah, Na pa'n ka hakkol uh a giksak mahmah a, huaiziakin na pa'n hon zat gimna leh a hakkol giktak ka u tung uah koih hon sukzangsak inla, huchiin nang na ka sem ding uh, chiin a gen hi. Aman a kiangah, Ni thum khit chiangin hongpai nawn zaw un, a chi a. Huchiin mipite a kihemkhia uhi. Kumpipa Rehoboam in hiai mipite dawnna ding thupha bang ahia na hon hilh ding uh, chiin a pa Solomon damlai a upate kiangah a dong hi. Amau kiangah, Hiai mipite na hehpih a, na kipahsak a, a kiang ua thu hoih tata na gen leh tangtawnin na mite ahi ding uh, chiin a gen uhi. Himahleh upate hoihsakpih a pom kei a, amah khanvualpih tangvalte kiangah a omsekte a dong zawsop hi. A kiang uah, Hiai mipite na ka kianga na pa'n ka tung ua hakkol a koih hon hihzangsak in, chi a gen mite ka dawn dan ding hoih bang ahia na hon hilh ding uh, a chi hi. A khanvualpih tangvalten a kiangah, Hiai mipite na pa hakkol uh a hihgik thei mahmah a, nang zaw hon hihzangsak zaw in, na kiangah hon gen mite kiangah huchiin chi inla, huchiin a kiang uah gen in, ka pa kawng sangin ka khut zung a gol zaw, ka pa'n hakkol giktak a hon na posak a, ken ahihleh na hakkol uh behlap lai ding ka hi, ka pa'n khetna in nou hon sawi zel a, ken ahihleh aikam a hon sawi ding ka hi, chiin a gen uhi. Huchiin Jeroboam leh mipite tengteng kumpipa'n a ni thum khit chiangin a hong nawn un a chih bangin ni thum niin Rehoboam kiangah a hoh uhi. Kumpipa'n amaute gumtakin a dawng a, kumpipa Rehoboam in upate thuhilhna a pom kei, tangval phatsakpih bangin a pa na hakkol uh, ka pa na hakkol uh a hihgik a, ken huai behlap ding ka hi, ka pa'n khetna in nou hon na sawi a, ken zaw aikamin nou hon sawi ding ka hi, a chi hi. Huchiin Toupa'n Silon mi Ahija zangin Nebat tapa Jeroboam kianga thu gensa a kipsak theihna dingin kumpipa'n mite thugen Pathian ziakin a pom kei hi. Kumpipa'n a thu uh a pom kei chih Israelte tengtengin a thei un. Mipiten David a tantuan bang ahia i neih uh, Jesse tapa ah gouluah ding i nei sam kei uh. Israel mite aw, na puanin lam chiat uah pai un, David na inkuan sung ngaihtuah mai in, chiin kumpipa a dawng uhi. Huchiin Israel tengteng a puanin lam uah a paita uhi. Israel suan Juda gam khua a omte bel a tung uah Rehoboam in vai a hawm hi. Huchiin kumpipa Rehoboam in phutluih nasep dia a sawlte uh heutu Hadoram a sawl a, amah huai Israel tengteng in suangin a na deng ua, a sita hi. Jerusalem a tai tumin a kangta laiah kumpipa Rehoboam a tuang pah hi. Huchiin tutanin David inkote tungah Israelte a helta uhi.